တရားရှိခင် သူတော်စင်အပေါင်းတို့တတွေ ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံကြ၍မိဘဥစ္စာရတနာများ တည်ရေးအလ တိုးတက်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ဤတတ်သမှုအာရုံပြုလို ဦးဇင်းက မေတ္တာကရုဏာရှိထားကာဖြင့် ဟိဝါဓပတိ အစရှိသော ဂါထာတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဟိဝါဓပတိ ādeso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. ဒေဝဓပတိ ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးပြီးနောက်မှာ စိန္ဒာမဏိ ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Cindāmaṇiyaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ, garaṃ karoti saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cindāmaṇiyaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ, garaṃ karoti saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cindāmaṇiyaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ, garaṃ karoti saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cindāmaṇiyaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ, garaṃ karoti saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cindāmaṇiyaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ, Karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. Cintāmaṇi yaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippamiva samijjhatu. จิန္တာမဏိ ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ ဗုဒ္ဓဿ လောကဓမ္မေဟိ ဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Buddhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Buddhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Buddhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Buddhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Buddhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Buddhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Buddhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Buddhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Buddhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. ဗုဒ္ဓဿ ဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ အဋ္ဌာနမေတ္တံ ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato, yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yampārūpagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yampārūpagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yampārūpagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yampārūpagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yampārūpagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yampārūpagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yampārūpagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yampārūpagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ Lotiya lābha diṭṭhi ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Aṭṭha dhammā lambitāssa niruddhiparibhāṇakā, catussambhidhapaṭṭhānaṃ aggappatto jinaṃ name. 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 Lotiya lābha diṭṭhi ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ Dāna diṭṭhi ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Arahaṃ bāhimantasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ ratanaṃ dibbavupasamam yamakaṃ dukkhāraṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhimantasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ ratanaṃ dibbavupasamam yamakaṃ dukkhāraṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhimantasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ dhāraṇaṃ dibbahupasamāya maggaṃ dukkhāraṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ dhāraṇaṃ dibbahupasamāya maggaṃ dukkhāraṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ dhāraṇaṃ dibbahupasamāya maggaṃ dukkhāraṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ dhāraṇaṃ dibbahupasamāya maggaṃ dukkhāraṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ dhāraṇaṃ dibbahupasamāya maggaṃ dukkhāraṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ dhāraṇaṃ dibbahupasamāya maggaṃ dukkhāraṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ dhāraṇaṃ dibbahupasamāya maggaṃ dukkhāraṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. ရတနာသိဒ္ဓိဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ အိပ်စာတရား အလိုတရားဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Itthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piyaṃ mama. Itthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piyaṃ mama. Itthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe itthi purisā piyaṃ mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Itthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piyaṃ mama. Itthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piyaṃ mama. Itthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe itthi purisā piyaṃ mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Itthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piyaṃ mama. Itthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piyaṃ mama. Itthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe itthi purisā piyaṃ mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Itthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piyaṃ mama. Itthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piyaṃ mama. Itthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe itthi purisā piyaṃ mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Itthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piyaṃ mama. Itthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piyaṃ mama. Itthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe itthi purisā piyaṃ mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Itthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piyaṃ mama. Itthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piyaṃ mama. Itthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe itthi purisā piyaṃ mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Itthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piyaṃ mama. Itthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piyaṃ mama. Itthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe itthi purisā piyaṃ mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Itthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piyaṃ mama. Itthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piyaṃ mama. Itthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe itthi purisā piyaṃ mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Itthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piyaṃ mama. Itthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piyaṃ mama. Itthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe itthi purisā piyaṃ mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. အိပ်စာတရား အလိုတရား ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ လူတယ နတ်ရှင်ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Iddhimantossa ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Iddhimantossa ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Iddhimantossa ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Iddhimantossa ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Iddhimantossa ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Iddhimantossa ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Iddhimantossa ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Iddhimantossa ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Iddhimantossa ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Sīvalissa mahānāmaṃ, sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena, sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāvīro, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jhānapathaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena, jayo mātā sukhāvahā. Sīvalissa mahānāmaṃ, indadevā ca brahmakā, manussā puriso itthi, mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ, nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti, mahāsukhaṃ bhavissati. Guṇaṃ dhanaṃ sukhaṃ kitti, anāmayaṃ bhavābhave, dvārugghe devadītā, sabbe gothā vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ, sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena, sadā hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, ete passantu maṃ piyaṃ, jhānapathaṃ sujissanti. Sīvalissa mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, mantadesaṃ jayo mātaṃ, ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero, devamanussapūjito, so raho pisayādīnaṃ, mahālābhaṃ karotu me. Sīvalissa mahānāmaṃ, sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena, sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāvīro, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jhānapathaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, Jambudīpamaṇḍalena jayo mātā sukhāvahā. Sīvalī ca mahānāmaṃ indadevo sabrahmakā. Manussapuriso itthī mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ. Idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dhanaṃ sukhaṃ kitti anāmayaṃ bhavābhave. Dvāruggye devā dītā sabbe gotrā vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ. Ete passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ sujissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna. Mantadesaṃ jayomantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito. So raho pisayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāvīro ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūreyantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna. Jambudīpamaṇḍalena jayo mātā sukhāvahā. Sīvalī ca mahānāmaṃ indadevo sabrahmakā. Manussapuriso itthī mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ. Idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dhanaṃ sukhaṃ kitti anāmayaṃ bhavābhave. Dvāruggye devā dītā sabbe gotrā vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ. Ete passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ sujissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna. Mantadesaṃ jayomantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito. So raho pisayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāvīro ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūreyantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna. Jambudīpamaṇḍalena jayo mātā sukhāvahā. Sīvalī ca mahānāmaṃ indadevo sabrahmakā. Manussapuriso itthī mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ. Idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dhanaṃ sukhaṃ kitti anāmayaṃ bhavābhave. Dvāruggye devā dītā sabbe gotrā vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ. Ete passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ sujissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna. Mantadesaṃ jayomantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito. So raho pisayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāvīro ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu paramaṃ jinapathā pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayomantā sukhāvahā. Sīvalī ca mahānāmaṃ indadevā sabrahmakā, manussapuriso itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dhanaṃ sukhaṃ kitti anāmayaṃ bhavābhave, dvāruggedeva ṭhitā sabbe gothā vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena sadā hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, ete passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ sujissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayomantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, so raho pisayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāvīro ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jinapathā pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayomantā sukhāvahā. Sīvalī ca mahānāmaṃ indadevā sabrahmakā, manussapuriso itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dhanaṃ sukhaṃ kitti anāmayaṃ bhavābhave, dvāruggedeva ṭhitā sabbe gothā vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena sadā hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, ete passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ sujissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayomantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, so raho pisayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāvīro ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jinapathā pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayomantā sukhāvahā. Sīvalī ca mahānāmaṃ indadevā sabrahmakā, manussapuriso itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dhanaṃ sukhaṃ kitti anāmayaṃ bhavābhave, dvāruggedeva ṭhitā sabbe gothā vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, therassa ānubhāvena sadā hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, ete passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ sujissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayomantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, so raho pisayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piya mama. Sīvalī ca mahāvīro ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapada pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahā. Sīvalī ca mahānāmaṃ indadevā ca brahmakā, manussapuriso itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dhanaṃ sukhaṃ kitti anāmayaṃ bhavābhave, dvārugghe devadītā sabbe gothā vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hontu piya mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, ete passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ sujissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantadesaṃ jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, so raho pisayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piya mama. Sīvalī ca mahāvīro ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahā. Sīvalī ca mahānāmaṃ indadevā ca brahmakā, manussapuriso itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dhanaṃ sukhaṃ kitti anāmayaṃ bhavābhave, dvārugghe devadītā sabbe gothā vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hontu piya mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, ete passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ sujissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantadesaṃ jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, so raho pisayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Sādhu, sādhu.